Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube los yog nyob rau saum huab saum cua los yog sam sim tab tom mloog thiab saib YouTube. Yog li hnub no nrau toj siab tseg ntev ntev lawm tsis tau los ntsib ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, nrau toj siab xeem Hawj yuav rov qab los muab ib txoj me neej neeg coj los tham ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog ua si laug hnub laug hmo laug caij nyoog kom hnub nyoog txhob ntev ntev, vim rau qhov peb hnub no los los nag xauv npo huab tsaus nti, kev nkos nkos toj pob pob liab vog qhov txhia chaw, tej tsag kev siab siab tej pob los txhub kev tag, tsheb mus qhov twg los mus tsis tau. Tej zaum muaj qee chim tus niam nyob hauv tsev tus txiv mus rau txawv nroog mus rau qhov txhia chaw lawm, av ntais pob kev twb los tsis tau los cuag poj niam me nyuam ib leeg nyob ib qho lawm los kuj muaj li. Yog li ntawd, thov hais rau ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws, ob hnub no los los nag kawg, sawv daws nyob hauv vaj hauv tsev xwb ntshe yuav zoo dua, txhob rawm maj mus ub mus no. Yog mus tsam ho ntsib kev phom sij lwm yam ces ho nyuaj nyuaj siab thiab. No yog ib qho kev txhawj txog peb tsoom Hmoob los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus na, thiaj li tau hais ib lo lus tawm li no rau sawv daws kom sawv daws ho muaj lub ceev faj thiab. Yog li ntawd, peb ho sib cog los mloog txog txoj me neej neeg no seb nws ho yuav tham mus li cas. Txoj neej neeg no tshwm sim nyob rau xyoo 1993 los txog rau 1996 no kuj yeej yog ib lub sij hawm ntev kawg nkaus, tab sis kuv yuav muab tham nyob nyob ua luv luv xwb kom peb sawv daws mloog txhob xiam lub sij hawm ntev ntev thiab txhob laj laj mloog thiab. Yog tham ntev dhau lawm sawv daws ho yuav laj mloog heev. Yog li ntawd, thiaj li yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Txoj neej neeg no tseem muaj lub npe hais tias lub luv thij kav kaij yog nplooj siab los yog dej siab ntawm kuv uas zoo tshaj plaws nyob rau kuv tiam neej. Twb tau hais tias xyoo 1993 los txog rau xyoo 1996 ntawd, peb ib tsoom tub hluas los yog ib tsoom Hmoob los yog mab sua feem coob yeej tseem siv luv thij kav kaij xwb. Yog mus rau txhua txiaj txoj kev los yeej yog caij luv thij ua yus sab ko taw es kom ib nyuag nrawm zog qhov yus mus ko taw ob sab ko taw pij pauj pij pauj no ces feem coob yeej yog siv cov luv thij kav kaij no ua ntej tshaj plaws los lawm xwb. Yog li ntawd thiaj sau lub npe tau hais tias luv thij kav kaij yog nplooj siab los yog dej siab ntawm kuv uas tau txhawb nqa kuv lub neej los txog niaj hnub niam no. Vim li cas thiaj hais li ntawd? Ib tsoom phooj ywg, yav tag dhau los, thaum 93 los txog rau 96 ntawd, zoo li peb ib tsoom Hmoob los yog tej mab sua los kuj yam thiab, hais xab phaub li ntawm kuv kiag los kuj yam nkaus thiab. Yeej yog muab lub luv thij coj los ua yus sab ko taw taug kev yog xuam ntau kiag, tab sis nyob li ntawm ib co ces yeej tseem txom txom nyem, yeej tsis tau muaj nyiaj yuav lub luv thij kiag li, lub luv thij kav kaij xwb los twb tsis tau caij. Tab sis lub sij hawm ntawd yog hais tias cov tub hluas leej twg ho muaj lub luv thij kav kaij lawm no ces tus ntawd yog phab ej, hluas nkauj yuav nyiam nws heev npaum nkaus li los rau xab maim uas muaj tsheb cav es lub tsheb cav the naj ntawd ces yog phab ej no na. Thaum ntawd ces lub luv thij kav kaij nws yog phab ej na, tsis tau muaj tsheb cav. Yog li ntawd kuv yog ib tug neeg nyob rau hauv sab, thiaj tias tuaj pem tom zos Moos Om tuaj kawm ntawv nyob rau tom zos Moos Cab no, lub sij hawm ntawd kev nkos nkos zoo li nej pom no na, ho ua qhov kwj tseem tob tshaj tam sim no thiab. Yog li ntawd yeej yog tsheb yeej mus tsis tau li, cov tsheb 66 thiab tsheb 131 mas thiaj mus tau nkaus xwb na. Ces peb ces yeej yog nyaaj ko taw tuaj mus kawm ntawv puag tom Moos Oo tuaj mus kawm ntawv nyob rau Moos Cab xwb lub sij hawm ntawd, thiab mov noj ces ev yeej ev yuav nkaus xwb. Los tuaj ib thiv rov qab mus ev mov ib thiv, tuaj ib thiv rov qab mus ev mov ib zaug xwb ces yeej yog mus ko taw li ntawd xwb. Ces yeej txom nyem kawg nkaus, peb txhua leej txhua tus uas tuaj kawm ntawv nyob rau tom nroog no ces yeej txom nyem kawg nkaus. Yog li ntawd yuav ua li cas peb thiaj li dhau txoj kev txom nyem? Yeej yog sawv daws muaj lub siab lub ntsws thiab sawv daws rau siab txiav txim siab kawg nkaus sawv daws thiaj li peem peem los txog li niaj hnub niam no. Vim li cas thiaj hais li ntawd? Rau qhov sawv daws tej niam tej txiv yog niam liaj txiv teb, ib txwm yeej yog ua liaj ua teb yug tsiaj yug txhu xwb, yeej tsis yog ib tug nom ib tug tswv qhov twg txhawb yus kom yus tau lub luag hauj lwm zoo, tab sis cas pes yus niam yus txiv yeej muaj tsab peev xwm kawg nkaus lawm, muab tej tsiaj tej txhu coj los txhawb tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv los kuj yeej yog tau los ua lub neej los yog ua nom ua tswv feem coob lawm. Peb ib tsoom phooj ywg, yuav muaj hais txog txoj kev txom nyem thiab kev lam npaj kev nim no plog kev pluag xwb ces yeej yog hais tsis paub tag, tab sis txawm txom txom nyem li ntawd los yeej muaj qee chim muaj qee qhov ua chaw dai siab rau peb cov hluas nyob rau lub sij hawm ntawd los yog peb cov phooj ywg nyob lub sij hawm ntawd peb tuaj kawm ntaub kawm ntawv nyob rau tom Moos Cab no. Xws li yog leej twg muaj khub thiab muaj hluas nkauj zoo no ces tus ntawd tuaj tos tuaj kuj yeej yog hais tias tsis tshua nkees thiab. Txawm hais tias yuav tsaus ntuj lawm los yeej tsis tau xav kom txog chaw kiag li. Ho yog tus twg tsis muaj khub no ces tus ntawd ces kuj yeej yog hais tias tsis tshua xav tuaj kiag li, tuaj los deb tshaj plaws li ntag na. Yog li ntawd, sam sim lub sij hawm ntawd ces peb feem coob yeej tsis tau muaj tsheb lus thij kav kaij caij na, tsuas yog cov neeg muaj nyiaj thiaj li muaj tsheb lus thij kav kaij caij xwb. No ces cov hluas nkauj ces yeej yog cov uas muaj lus thij kav kaij no muab thauj thiab muab pawj xuv tag huv huv. Tsuas yog qee leej es cov hluas nkauj uas lawv muaj lus thij lawm thiab lawv tsis nrog a xais nrog cov no caij ces thiaj tsis tau mag pawj xuv xwb na. Xam lav li peb cov no ces peb tsuas yog hais tias tsis muaj lus thij kav kaij caij ces peb tsuas mus ko taw xwb. Yog tus twg txaus siab nrog peb ces tus ntawd yog tus hlub peb xwb, tus twg tsis txaus siab nrog peb tus ntawd tus tsis hlub peb xwb. No mas yeej yog nyuaj kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Ho los hais txog thaum lub sij hawm tuaj nyob hauv lub nroog Moos Cab no kawm ntawv ces, lub nroog Moos Cab no lub sij hawm thaum ntawd peb tuaj nyob kawm ntawv yeej yog tseem nyuaj kawg nkaus thiab tseem yog hav fab neeg tseem tsawg tsawg xwb na. Hais txog sab taw tsua sab tim uas pob tsuas neej zeb sab tid ces tsaus ntuj zuag xwb ces yeej tsis tau luag mus li lawm na. Muaj muaj dab na sab tid os. Thaum lawv ua tsov ua rog, ua rog Vaj Pov ntawd ces kuj txhais tau hais tias neeg nkaum rau lub qab tsuas tid ces lawv sib tua ces tuag coob tid ces tsaus ntuj kiag xwb xyw yeej sawv yeej quaj qog qees xwb ho. Yog koj tuaj mus mas koj yeej pom tej tug xyw dawb paug sawv ntawm tej pheeb ntawm tej pob zeb tej qab tsuas tej li, ho tej chim mas tseem quaj quaj ub eb ub eb ntawm tej thiab. Txaus ntshai tshaj plaws tuaj hla ntawd ces plaub hau ces sawv tag nrho sawv tag nrho li xwb na. Mas peb sawv daws yeej tsis tshua tau luag hla li, yog hluas nkauj yuav hla pem Khib Xaab tuaj mus tham hluas nkauj nyob tom Phu Vam Xaab no ces yuav tsum tuaj mus ntxov ntxov lub sij hawm thaum tsis tau dub tsis tau tsaus ntuj ntawd ces tuaj mus txog tod tham hluas nkauj chim ces tsis kav los yuav tau nrhiav tsev nrog phooj ywg pw os los yog hais tias thov pw hauv hluas nkauj tsev os no. Tag kis kaj ntug mam los lawm xwb no yeej yog ntshai kawg nkaus na. Lub sij hawm ntawd neeg tsis tau coob kiag. Ho ntawm txoj kev qab Hoob Vaj Kas ntawd los ib yam nkaus kiag rau lub niag pas dej uas Xeem Nkoj ntawd lawv muab nrau ua pas dej ntawd zaum no ntawd los yeej yog toj ntxas nkaus nkaus xwb. Txaus ntshai kawg nkaus tuaj mus hla tej kev ntawd ces yeej yog pom xyw pom nim no hnov suab quaj suab seev nkaus nkaus xwb mas yeej yog plaub hau xob sawv tsees sawv tsees xwb hla txoj kev ntawd tsis tau luag hla yav tsaus ntuj na. Los rau nim no cas kuj phav thab nas tag lawm neeg thiab dab kuj nyias nyob nyias tsis muaj dab tsi lawm thiab sib txawv deb kawg. Ho rov qab los mus piav txog Thaum uas peb txoj kev uas peb tuaj mus o tuaj rau tom Moos Cab no tuaj kawm ntawv mas lub sij hawm ntawd peb mus ko taw mas yeej tsuas yog ib hnub tsaus ntuj mas thiaj ti, mas oo ib hnub tsaus ntuj thiaj ti Moos Cab na. Ua li tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias ib hnub ob tog tsaus no na. Yog li ntawd, tam sim no cas lawv muab kev ua zoo lawm, caij tsheb mus 30 nas this mus ko taw ib tav su xwb, kuj txawv lawm deb kawg cov phooj ywg. Nej sim xav seb yog lub ntiaj teb no nqaim lawm los yog neeg txawj mus kev pom los yog kev zoo lawm kuj tsis nkag siab li. Yog caij tsheb mas kuj tsis hais los tab sis mus ko taw na, ua cas nim no ho mus tau ib tav su ho txog lawm. Thaum ntawd mas mus ib hnub tsaus ntuj mas txog. Ho lub sij hawm ntawd peb taug txoj kev ntawd ces kheev hom peb mus qhov no mus txog ntua rau tom Xis Lav ces peb mus noj su na. Ho yog tuaj tom Moos Oo tuaj no tuaj txog ntua rau Dej Liab ces peb noj su ntawd no. Sam sim lub sij hawm no mas kuj yeej yog kev phem tshaj plaws li, cov qhov kwj ces yeej yog txij nkaus hauv caug, muaj tej qho ces txij nkaus ncej puab ntug. Mas cov tsheb 66 thiab tsheb 131 thiaj mus laib nkaus xwb, ho tsheb lwm yam ces tsis hais txog. Peb cov lus thij ces yeej cab taug tus qhab khu saud nkaus xwb na, ho mus hauv yeej tsis tau li lawm, tob dhau lawm. Thiab tsis tas li ntawd los yog muaj lus thij kiag ces yeej yog thauj hluas nkauj noj txiv pov daj nkaus xwb na. Lub sij hawm ntawd yus tsis muaj lus thij ces yus tsis tau thauj hluas nkauj noj txiv pov daj li, ho lawv cov muaj lus thij mas tsis paub hais, yog phab ej thauj hluas nkauj noj txiv pov daj rau sab tim txoj kev uas ntxa Nyab Laj tias mus rau tom hoob vaj kas tshiab tsib sab tod na. Sab tim qaum ntxa Nyab Laj tid ces tsis paub hais txiv pov daj ntau li ntau xwb ces sawv daws ces yeej yog cov muaj lus thij ces thauj laib hluas nkauj mus noj txiv pov daj tas li xwb, ho cov tsis muaj hluas nkauj, cov tsis muaj tsheb lus thij ces yog tsis tau hluas nkauj tham li. Yus yog ib tug neeg poob qab ib tsoom phooj ywg. Txij thaum ua li ntawd yus ho peem peem ho mus ho hais tej laus yuav tau lub lus thij kam kaij rau yus caij. Ces no luag twb ho muaj lub cav the naj tuaj lawm no ces yus yeej caum tsis tau luag li. Tus hluas nkauj twg zoo zoo nkauj luag muab thauj tag lawm, yus ces tsis muaj hluas nkauj. Hais txog kev kawm ntaub kawm ntawv los yeej yog txom nyem kawg nkaus, tuaj ib thib puag tom tsev tuaj tej laus muab nto ib phav tsib ob phav. Cov lawv muaj muaj ces lawv nqa nto tsib phav, yus tsis muaj ces yus nqa nto ib phav tsib ob phav. Tuaj yuav xab npum da dej yuav me ntsis zaub noj xwb, yeej txom nyem kawg nkaus na. Tab sis kev txiav txim siab lam txiav txim siab peem peem los txog niaj hnub nim no nws kuj ho zoo li no thiab. Yog li thiaj li xav hais tias tej me neej qub qab no yog muab rov qab tham rov qab qees mas yeej yog kho siab zim xwb thiab. Yog tam sim no rov qab mus ua li ntawd no xyov ua puas tau lawm. Ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm ntawd lub teb lub chaw nyob rau peb sab xeev Xais Xoom Npus no yeej yog tseem muaj kev kub ntxhov nyuaj nyuaj kawg nkaus, yeej tsis tau luag caij tsheb li thiab. Txawm muaj tsheb 131 tsheb 66 los yeej tsis tshua muaj neeg kam caij, yeej yog mus ko taw ntau xwb. Vim rau qhov hais tias lawv cov neeg phem uas nyob rau sab hav zoov mas lawv yeej tseem tos nrhw tua tej tsheb no xwb, ces sawv daws tsis tshua tau luag caij. Mas yeej yog mus ko taw nkaus nkaus xwb, khau mas tu cauj ntws xwb. Zoo rau cov uas nws muaj nim no hluas nkauj es nrog nws mus ua ke ces kev txawm deb npaum twg los nws mus zoo nkaus kuj tsis ntev thiab. Tab sis yog cov tsis muaj hluas nkauj no ces nws mus ces tsis paub hais li ntev tshaj plaws li. Yeej yog mus tsis txawj txog chaw, mus txog chaw mas sab sim neej kiag. Ho nyob li cov muaj hluas nkauj lawm no ces nws txawm hais tias mus ib hnub mus txog los tsaus ntuj nws tseem mus tham hluas nkauj lawm thiab. Qhov no kuj yog ib qho uas rub lub siab lub ntsws, lawv hais tias ua dej siab rau cov tsis muaj lus thij kav kaij thiab. No ces thiaj muab hais tias lub sij hawm no lus thij kav kaij yog ib qho dej siab rau peb ib co Hmoob nyob toj siab feem ntau. Yog li ntawd muab tham los tso tseg txij li no xwb peb tsoom phooj ywg, peb mam ho rov qab sib cog mloog ntxiv mus seb nws ho yuav zoo li cas. ntxiv hais txog peb lub neej uas thaum peb nyob kawm ntaub kawm ntawv rau yav hauv sab no es nyob ib qho deb deb tuaj mus kawm ntawv ib qho deb deb na tsoom phooj ywg. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug ntau ntau rau sawv daws uas pab txhawb txhawb kuv los txog li no na. Thov sawv daws pab txhawb kuv thiab, pab txhawb nqa kuv thiab.